õhtust! On 30. September ja te vaatate Tallinna uudiseid. Meie tänased teemad on teie ees. Ajutised jalgrattateed on nüüd lõplikult maha märgitud. 23 kilomeetrit rattateid on lahendus, mis annab aluse edasiminekuks. Vähemalt kuidagi moodi ta hakkab saad Viru ringis peale ja liigub siis väljapoole. Levadia jalgpallihall, mis algselt pidi tulema otse Maarjamäe memoriaalkompleksi kõrvale, ehitatakse ilmselt Lasnamäele. Mulle ka meeldib see väga. Mina toetan. Peal on kohe allkirja rõõmuga. Levadia plaanis ehitada Maarjamäele kommunismi ohvrite memoriaali lähedusse jalgpallihalli. Klubi on valmis sellest plaanist loobuma, kui saab sobiva asendus Kinnistu Piritale või Lasnamäele ning riik kompenseerib klubihoone rajamise kulud 800 000 euro ulatuses. Täna otsustas valitsus selle summa jalgpalliklubile eraldada. Ma seisan hetkel kohas, kuhu oleks pidanud tulema see palju kirutud jalgpallihall. Näete kohe siin kommunismi ohvrite memoriaali kõrval. Nüüd on aga minister Aab teinud valitsuskaaslastele ettepaneku leida Levadiale 800 000 eurot kompensatsiooniks. Ja Tallinn on omalt poolt välja pakkunud isegi ka sobiliku maatüki. Kas tõesti me oleme nüüd jõudnud lõpuks sinna maani, et hundid söönud, lambad terved? Tänasel külmal ja tuulisel päeval Maarjamäel jalutajaid polnud. Siiski leidsime väärika proua, kes oma head meelt väljendas. Siia memoriaali kõrvale ei tule jalgpallihalli. Mulle ka meeldib see väga. Mina toetan. Peal on kohe allkirja rõõmuga. Et pea asi, et siia ei tule. Jah, jah. Et viiakse Lasnamäele, see on õige paik. Väga õige, väga õige. Rahu peab olema. See kokkuleppe põhimõtteliselt kõlas juba sügisel, et kui Levadia soovis, et me kompenseerime kahte kohta ehituse, siis ta on nõus nagu sellest suuremast ehituse mahust loobuma. Ehk halli ei tule, tuleb vaid büroo hoone kommunismi ohvrite memoriaali juurde. Ja nad esitasid ka selle kirjaliku taotluse nüüd, noh jälle soojendasime selle kokkuleppe ülesse, kus siis täna valitsus ka 800 000 eraldas jalgpalliklubile Levadia. Meie sõnum oli algus peale, et me oleme nõus pakkuma ka teist maatükki selleks, et konflikti mitte tekitada. Aga kahjuks aasta jooksul sellega keegi pole tegelenud. Et ma tuletan meelde, et jutt on maatükist, mis kuulub riigile ja ainult riik oli võimeline selle saatust lahendada. Tallinn on välja pakkunud jalgpallihalli jaoks sobiva kinnistu Lasnamäe linnaosas aadressil Martsa tänav 2. Lähipäevil selgub, kas õnnestub kinnistu kasutamise tingimused kokku leppida. Levadia annab kommentaare peale seda. Ajutised jalgrattateed Tallinnas on tänase seisuga valmis saanud. Nende lahendustega tuleb esialgu harjuda ning samm-sammult liigutakse edasi rajamaks linna püsivad rattateed. Veidi üle 23 kilomeetri kergliiklusteid märgiti tänavu sügiseks maha. See on parem kui mitte midagi, leiavad kõik asjatundjad. Vähemalt kuidagi moodi ta hakkab saad Viru ringis peale ja liigub siis väljapoole. Nüüd on see, et kuidas seda täpselt tehtud on, see on eraldi küsimus, aga oma olemuselt, et meil on nagu sidusvõrgustik, on ma arvan, oluline sükkane alguspunkt. Uued rajad kulgevad valdavalt Tallinna rattastrateegias 2018 kuni 2028 kavandatud jalgratta teede trasse mööda. Edaspidi on kavas samadele trassidele rajada püsivam taristu. Püsivamad lahendused tulevad kindlasti tänavate rekonstreerimise käigus. Võtame kas või siin samas kohe algab Jõe Pronksi tänava rekonstreerimine, kus on ette nähtud ka jalgrattarajad kahel pool sõiduteed. Rattastrateegia seatud eesmärkidele uued rajad osaliselt vastavad ja osaliselt mitte, tõdeb Erik Sarapu. Millega nad vastavad? Vastavad esiteks sellega, et nad on olemas, enne on neid lihtsalt polnud. See on juba väga suur edasiminek. Teiseks on tehtud tähistus. Tähistus on tehtud värviga ja mõnikord ka püsttähistega. See on ka üks punkt, mis on kirjas. Siis mõnes kohas on ka laius tegelikult üsna hea, ma ütleks, et on väga kitsad. See on siis see, kus me vastame ja ka lisaks on nad tehtud vastavalt sõiduradadele, ehk siis sõidu liiklus suundadele, parempoolne liiklus. Kahtlemata jääb esialgu ohutunne jalgrattureid kimbutama. Samas on iga uus meede ohutust tõstnud. Aga loomulikult, et
kui nad on ära märgistatud seal punase värviga, et parem kui mitte midagi. Selles mõttes jah, et see pikemas plaanis ikkagi see kesklinn on, et kuidas sealt nagu liikuda paremini rattaga, et seda peab mõtlema. Täna pandi pidulikult nurgakivi Tallinnasse kerkivale muusika- ja balletikoolile. Seal hakkavad kõrgetasemelist muusika- ja tantsuharidust saama Tallinna muusikakeskkooli, Tallinna balletikooli ja Georg Otsa nimelise Tallinna muusikakooli õpilased. Uus ühendkool alustab tegevust järgmise aasta 1. septembril. See on kaasaegne spetsiaalselt muusika- ja tantsuõppe eripära arvesse võttev maja. Loodava hoone pindal on 23 860 ruutmeetrit, mis jaguneb neile maapealse ja ühe maa-aluse korruse vahel. Hoonesse on planeeritud õppesaalid, stuudio, palju väikeseid muusikaeriala klasse, üldharidusklassid ja spordikeskus. Tallinna linn tunnustas tänasel tänuüritusel Tallinna Raekojas Tokio 2020 suveolümpiamängudel võistelnud olümpia- ja paraolümpiasportlasi ning nende treenerid. Kohale tulnutele anti üle tänukirjad ning stipendiumid. Linna poolt premeeriti Tokio olümpial ja paraolümpial osalenud sportlasi 2000 euroga, nende treenereid 1000 euroga. Paraolümpial selili ujumises 9. koha saanud Kardo Ploomipuu tunnistas, et mõtleb veel, kas jätkab võistlemisega või mitte, kuid tunnustus peab igati oluliseks. Kindlasti on väga suur au olla Tallinna linna sportlane ja saada koos teiste sportlastega siis preemiat selle enda nii-öelda töö eest, mis sa oled siin mitu aastat teinud, et väga hea on. Olümpial osalemine on juba iseenesest suur saavutus rääkimata medali võitmisest. Vehkleja Irina Embrich on osalenud kahel viimasel olümpial, seekordne tõi aga kulla naiskondlikus vehklemises. Kui see toimub üks kord 4 aasta jooksul, siis sa saad aru, et see on teine start ka, et sul on üks šans ja kui sa ei kasuta seda šansi praegu, siis järgmine võib-olla isegi ei ilmu kuskil, sest pääseda olümpiale vehklejad päris keeruline. Tallinn toetab nii laste- ja noortesporti kui ka saavutusporti. Oluline on aga tunnustada ka tõelisi tippe. Oma eeskujuga eelkõige siis tiipsportlased ja saavutusportlased näitavad noorematele, et on kuhu poole pürgida, on võimalik pääseda olümpiale ja on võimalik neid medaleid seal ka koju tuua. Nii et loomulikult me tunnustame need selle eest. Et näete ise, et see põlgkond, nagu, et järeltulev põlgkond on olemas täiesti. No loodame, et on jah, praegu lapsed ikka tulevad ja tahavad vehelda, tahavad võistlustel käia, et loodame, et jah, tulevad uued olümpiavõitjad. Rahvastik vananeb ja iga aastaga kasvab nõudlus õendusabi järele. Iru hooldekodu, kus on pikad järjekorrad, saab leevendust juba kevadel. Täna jõuti lisanduva 100 voodikohaga hoone sarikapeoni. Täna peeti sarikapidu Iru hooldekodus, kus õendusabi üksuse hoonelt võeti maha sarikapärg. Kõige suurem, mis kasutegur, mis tuleb, on see, et me saame statsionaarset õendusabi kohti juurde. Ja seda me hakkame koostöös Lääne-Tallinna keskhaiglaga siis nii-öelda siin osutama. Ja nemad hakkavad 31 kohal praeguse info kohaselt teenust osutama ülejäänud ja püldoolekandele. Me saame juurde ju tegelikult tõendusabi, me saame juurde hospiitsi, me saame juurde dementsusega inimestele mõeldud ruumid. Et kindlasti muutub see elanikele palju funksionaalsemaks ja nende vajadusi arvestavamaks. Meil on vähe õendusabi kohti ja veel vähem on dementsetele mõeldud kohti ja hospiits kohti on ka vähe. Et siia tulevad kõik need teenused, nad on väga oodatud, sest omaste hooldusega on vaja peresid aidata. Selle maja järgi on vajadus olnud juba, ma julgen öelda, et vähemasti 10-15 aastat, sest ma mäletan, kui hea kolleeg Merike Martinson juba unistas suurelt ja isegi alustas nende projektide koostamisega, aga loomulikult kaua tehtud kaunikene ja ajas see idee ja ettevalmistus aina muutus paremaks. Uus hoone peaks valmima tuleva aasta märtsiks. Kliendid loodetakse sisse seada suvehakul. Tallinna toidumess on number 1 ärilt ärile toidu, kaubanduse ja majutusvaldkonna üritus Eestis, kus esitletakse nii traditsioonilisi kui ka kaasaegseid tooteid ning teenuseid. Esindatud on toiduainetööstuse, toitlustuse, hotellinduse, hulgimüüjate ja vahendajate tooteportfellid. Eriline on see, et 135 firmat on tulnud kohale ja tutvustada oma sortimenti siis edasimüüjatele. Näiteks on kihvt väljapanek Taani riigist,
tulnud, siis on meil päris palju lätlasi, siis on üks sooblane, paar kreeklast, nii et on päris palju huvitavad, mida vaadata. Täna ju on näha, kus on üle 125 eksponendi ja ootame ligi 6000 külastajat, siis võin kindel olla, et see on väga vajalik. Samas me teame seda, et ilma toiduta me igapäevaselt hakkama ei saa ja häid maitsed tahavad kõik igapäevaselt nautida, aga see tähendab ka seda, et me peame tulevikku vaatama ja teame seda, et tarvija muutub üha nõudlikumaks. Nii et neid uusi retsepte ja pakendeid, mida selle kättetoimetamiseks vaja on kindlasti vaja arutada, leida uusi lahendusi. Ja nüüd on aeg rääkida järgmise 3 päeva ilmast Tallinnas. Põlvastu reedet on pilves selgimistega ilm. Sajab vähest vihma. Puhub kagutuul 4-9 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on 8-10 kraadi. Päeval on pilves selgimistega olulise sajuta ilm. Puhub lõuna ja kagutuul 3-8 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on 11-13 kraadi. Laupäeva öö hakul on ilm selge, vastu hommikut pilvisem, aga ka sajuta. Õhutemperatuur on 5-7 kraadi. Enelõuna on pilvisem, pärast lõuna selge. Olulist sadu ei tule. Õhutemperatuur päeval on 12-14 kraadi. Õhul vastu pühapäev on valdavalt selge ja kuiv. Õhutemperatuur on 4-6 kraadi. Päeval on vahelduva pilvisusega sajuta ilm. Puhub kagu- ja lõunatuul 7-10, puhanguti 14 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on 12-15 kraadi. Lõpetuseks vaatame üle ka koroonaolukorra Eestis. COVID-riskitabeli järgi tõusis koroonalevik Eestis keskmisest kõrgele tasemele. Seda see määratletakse, kui nakatunuid tuleb päevas 600-1000 inimest. Kõrge riskitase näitab, et koroonaviirus levib kogukondades väljaspool koldeid ja on oht viiruse väga laiaks levikuks. Endiselt on väga oluline järgida kehtestatud kontrollmeetmeid, kanda maske, liikuda hajutatult ja desinfitseerida. Tallinna uudised tänaseks lõpetavad. Vaadake meid ka homme samal ajal. Ilusat õhtu jätku!